Пурне те сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Хусанта Раҫҫей финанс министрӗ Антон Силуанов ертсе пынипе иртнӗ канашлӑва ҫӗршыв президенчӗн Атӑл тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич тата регионсен ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Пирӗн ӗҫтеш Надежда Яковлева Тутарстанран ҫапла пӗлтерчӗ. Ларура Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн 2012 ҫулхи майӑн ҫиччӗмӗшӗнче йышӑннӑ указсемпе ҫыхӑннӑ мероприятисем мӗнле пурнӑҫланнине тата Раҫҫей Федерацийӗн субъекчӗсен 2014 тата ҫитес виҫӗ ҫулти бюджечӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ӑна Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полпречӗ Михаил Бабич ертсе пычӗ. Михаил Бабич хӑйӗн сӑмахӗнче указсем пурнӑҫа кӗрсе пыраҫҫӗ, анчах вӗсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусем те сахал мар терӗ. Чи малтанах ҫакӑ укҫа-тенкӗ ҫителӗксӗррипе ҫыхӑннӑ. Укҫа-тенкӗ ҫӑлкуҫне палӑртса хунӑ-и, майсемпе туллин усӑ курнӑ-и, лару ҫак ыйтусене татса пама тӑрӑшрӗ. Ҫакна валли Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен бюджечӗсене тишкернӗ. Михаил Игнатьев лару хыҫҫӑн культура, вӗрентӳ, сывлӑх сыхлавӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене туллин пурнӑҫлассине пӗлтерчӗ. Регион ертӳҫисем ларура хӑйсен сӗнӗвӗсене панӑ, ҫак сӗнӳсене тишкерсе пӗрлехи йышӑну тӑвӗҫ каярахпа. Малашне водительсем хӑйсен машинисене хӑш-пӗр вокзал е автостанци ҫывӑхӗнче хӑварса ҫӑмӑллӑнах тепӗр транспорт ҫине куҫса ларма пултараҫҫӗ. Ҫакнашкал вырӑнсем Чӑваш Енре ҫывӑх вӑхӑтра хута каймалла. Кун пирки калакан килӗшӗве республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей чукун ҫулӗсен вокзалӗн дирекцийӗн пуҫлӑхӗпе Сергей Абрамовпа алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Пӗр транспорт ҫинчен теприне куҫса лармалли вырӑнсене инноваци технологийӗсемпе усӑ курса тӑвӗҫ. Хӑтлӑ условисем пассажирсене тивӗҫтереҫҫех. Халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси пӗрремӗш вырӑнта. Проект уйрӑмах ачаллӑ ҫынсене, ватӑсене тата сусӑрсене ҫӑмӑллӑх кӳрӗ. Парӑмсене, штрафсене вӑхӑтра тӳлемелле, сӑмах та ҫук. Ҫӗнӗ ҫулта Хӗл Мучи алӑкран шаккас вырӑнне суд приставӗсем килмелле ан пултӑрччӗ. Декабрӗн пӗрремӗшӗччен пуҫласа 27-мӗшӗчченех суд приставӗсем Ҫӗнӗ ҫула парӑмсемсӗр кӗтсе илер акци йӗркеленӗ. Акци тӗллевӗ хула ҫыннисене патшалӑх умӗнчи парӑмсене, штрафсене вӑхӑтра тӳлесе татасси ҫинчен аса илтересси. Ҫӗнӗ ҫул уявне чикӗ леш енче ирттерес кӑмӑллӑ парӑмҫӑсем Раҫҫей Федерацийӗнчен ытлашши инҫете каяймӗҫ. Тинӗс хӗррине канма каяс текенсем парӑмсене вунӑ-вунтӑватӑ кун маларах тӳлесе татмалла. Хӑвӑр парӑм ҫинчен тӗплӗнрех пӗлес тетӗр пулсан, 3W пӑнчӑ R 21 пӑнчӑ FSSP Рус пӑнчӑ ру интернет-портала кӗрсе база данных исполнительных производств уйрӑмӗнче пӗлме пултаратӑр. Унта хӑвӑрӑн хушаматӑра, ятӑра, хӑҫан ҫуралнине кӑтартмалла. Ҫавӑн пекех смартфон тата Android телефонпа ҫӳрекенсем ятарлӑ программӑпа усӑ курса хӑйсен парӑмӗсем пирки вӑхӑтра пӗлсе тӑма пултараҫҫӗ. Парӑмсене татма суту-илӳ ҫурчӗсенче, лавккасенче те ятарлӑ терминалсем лараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов. Православи тӗнне ӗненекенсемшӗн паян Шупашкарта пысӑк пулӑм иртрӗ. Кӗҫех тӗп хуламӑрта шыва кӗртекен Иоанн пророк ҫуралнӑ ячӗпе хисепленекен чиркӳ хыпарӗ. Паян кунта кӗлӗ вуламалли ҫурт тӑррине куполпа хӗрес вырнаҫтарчӗҫ. Тӗплӗнрех Оксана Александрова сюжетӗнче. Шупашкарта шыва кӗртекен Иоанн пророк ячӗпе чиркӳ хӑпартма тӑватӑ ҫул каяллах пуҫӑннӑ. Чи малтанах ҫӗр ыйтӑвне татса пама тивнӗ. Уйӑрнӑ ҫӗр лаптӑкӗ ҫыннӑн пулнипе йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Халӗ Турӑ ҫуртне трактор тӑвакансен проспектӗнче хӑпартаҫҫӗ. Чиркӳ тума тӳрех йывӑртарах, укҫа-тенкӗ те чылай кирлӗ. Ҫавӑнпа та вӑхӑтлӑха ҫынсене меллӗрех пулма кӗлӗ ҫуртне йӗркене кӗртес ӗмӗтлӗ. Паян кунта куполпа хӗрес хӑпартрӗҫ. Паянхи кун эпир кунта пуҫтарӑнтӑмӑр. Куполсем, хӗрессем лартас сӑлтавпа. Мӗншӗн тесен чиркӳ тӑррине пирӗн вырӑс ҫӗрӗнче те, Грецинче те хӗрес лартаҫҫӗ. Пирӗн вырӑс ҫӗрӗнче тата илемлӗ куполсем тӑваҫҫӗ. Ҫавсене ӗнтӗ паян эпир хӑйӗн йӗркипе, уйрӑм йӗркипе светить тӑватпӑр та унтан хӑпартса лартатпӑр. Паянхи куна чиркӳ хӑҫан уҫӑласси паллӑ мар-ха. Апла пулин те кашни тунтикун каҫхи ултӑ сехетре кӗлӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче тепӗр чиркӳ хӑпарни кунта пурӑнакансене савӑнтарать. Ҫак чиркӳ уҫӑласса пӗлсессӗн эпӗ чӑнах та чунтанах савӑнтӑм. Пирӗн Новоюжный районта чиркӳ нумаях мар. Ҫавӑн пирки ҫакӑнта тепӗр чиркӳ уҫӑлать тесен шутсӑр савӑнтӑм. Урам урлӑ манӑн кунта иккӗмӗш сыпӑкри аппа пурӑнать. Ҫакӑ хыпара мана аппа пӗлтерчӗ. Паян ҫакӑнта купол хӑпартаҫҫӗ тесе каллех мана ҫӗркаҫ иккӗмӗш сыпӑкри аппа шӑнкӑравласа каларӗ. Ҫавӑнпа эпӗ чунтан савӑнса тӑрӑшсах килсе курам-ха терӗм. Чиркӗве хӑпартма предпринимательсем ахаль ҫынсем укҫа-тенкӗпе пулӑшаҫҫӗ. Шупашкарта ҫӗнӗ Турӑ ҫурчӗ хута каясса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Сергей Рябчиков. Шупашкарта паян телефонсемпе батарейкӑсем пухмалли кун иртрӗ. Ҫӗннисене мар, киввисене, юрӑхсӑра тухнисене пуҫтарчӗҫ. Ҫакнашкал экологи акцине Чӑваш Ен тӗп хулинче ятарласа пӗрремӗш хут ирттерчӗҫ. Юрӑхсӑра тухнӑ батарейкӑсемпе кӗсье телефонӗсем тавралӑха тата этем сывлӑхне еплерех сиен кӳнине пирӗнтен нумайӑшӗ пӗлсех те каймасть-тӗр. Хулари ҫӳп-ҫап куписене лексен вӗсем йывӑр металл хутӑшӗсемпе варалаҫҫӗ. Сиенлӗ ҫав япала кайран шыва та лекет. Пӗр батарейка кӑна, сӑмахран, 400 литр шыва тата 24 метр тӑпрана наркӑмӑшлатать иккен. Батарейкӑри кадми текен металл этемӗн кашни органне сиен кӳрет. Ферментсен ӗҫне пӑхлатать, ӳпке ракне пуҫарса яма пултарать. Кивӗ телефонсемпе батарейкӑсене ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхӑн управляющи компанийӗсене те ҫитерсе пама юрать. Тӗп хуламра паян Мускав патшалӑх университечӗпе Раҫҫей наука академийӗн елчисем килсе карӗҫ. Вӗсем кӑҫал Шупашкарта чӑваш археологӗсем тупнӑ вилтӑприне тӗпчеме тытӑнчӗҫ. Чӑваш археологӗсем тупнӑ вилнӗ ҫын шӑмми-шакки хальхи вӑхӑтра Шупашкарти арҫынсен мӑнастирӗнче упранать. Вӑл Романовсен династийӗнчи пӗрремӗш патшан Михаил Федоровичӑн кукамӑшӗн Мария Шестовӑн тесе шутлаҫҫӗ. Анчах кун пирки халех татӑклӑн калама май ҫук. Экспертиза пӗтӗмлетӗвӗсем ҫитес ҫул паллӑ пулӗҫ. Чӑваш тӗпчевҫисем Мускав специалисчӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлӗҫ. Сӑмах май, шӑмӑ тӑрӑх ҫын ӑҫта пурӑннине, мӗнпе чирленине, мӗнле апат ҫинине те пӗлме пулать иккен. ДНК экспертизине тусан вара тӑванлӑх сыпӑкне те палӑртма май пур. Аса илтеретӗп, Мария Шестовӑна тӗп хулари хӗрарӑмсен Никольски мӑнастирне Борис Годунов патша ӑсатнӑ. Мӗн виличченех унта пурӑннӑ вӑл. Марийӑна мӑнастир ҫывӑхӗнчех пытарнӑ. Кӑҫал Романовсен йӑхӗ 400 ҫул тултарнӑ май чӑваш археологӗсем ҫак вырӑна тӗпченӗ. Шырав ӗҫӗсем икӗ уйӑха яхӑн тӑсӑлнӑ. Археологсем соборта усӑ курнӑ япаласене савӑт-сапана ҫавӑн пекех вилтӑприне асӑрханӑ. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче кунта йӑлана кӗнӗ Халӑх туслӑхӗ конкурс-фестиваль иртрӗ. Пӗр каҫра аслӑ шкулӑн залӗнче тӗнчери тӗрлӗ кӗтесре пурӑнакан халӑх пуҫтарӑнчӗ тейӗн. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетне кӗнӗ-кӗменех студентсем шалани илтӗнет. Анчах вӗсем хальхинче лекцисемпе вӗренӳ кӗнекисене вуламаҫҫӗ. Ҫамрӑксем Халӑх туслӑхӗ фестиваль-конкурса хутшӑнмашкӑн ятарласа хатӗрленӗ юррисемпе ташшисене сцена ҫине тухиччен тепрер хут астуса илеҫҫӗ. Уява университетӑн кашни факультетӗнчен студентсем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Кашни факультет уйрӑмӑн пӗр-пӗр халӑх ҫинчен каласа парать. Фестивалӗн тӗп тӗллевӗ – юрӑ, ташӑ е ятарлӑ сценка урлӑ халӑхӑн хӑйне евӗрлӗхне кӑтартмалла. Ҫак фестивале эпир иккӗмӗш ҫул ирттеретпӗр. Пӗлтӗр вӑл ҫавӑн пекех пысӑк, чаплӑ, интереслӗ иртсе пычӗ. Кӑҫал та эпир ҫавӑн пек мероприяти ирттерес терӗмӗр. Чӑнах та вӑл питӗ усӑллӑ темелле. Кашни факультет тӗрлӗ халӑх тӗрлӗ халӑх пирки каласа парать. Тата тепӗр ҫулсенче ҫак фестивале эпир татах та ирттересшӗн, тата урӑхларах конкурссем те хатӗрлесшӗн ҫак фестивалӗнче. Сцена ҫине черетӗн-черетӗн тӗрлӗ халӑх ушкӑнӗсем тухаҫҫӗ. Украинсем, туркменсем, индуссем, турккӑсем, тутарсем тата ыттисем те. Кам мӗнле халӑх пирки каласа пани, паллах, чи малтан тумсем урлӑ пӗлме пулать. Халӑх туслӑхӗ фестиваль-конкурс йӗрки тӑрӑх халӑхсен ҫи-пуҫне те студентсем хӑйсен аллисемпех ӑсталамалла пулнӑ. Кашни студент, кашни факультет хӑйӗн аллипе костюмӗсене хатӗрлет. Маларах ӗнтӗ вӗсем кашни халӑх пирки вуласа, шыраса пӗлеҫҫӗ. Кашнин мӗнле костюмне пӗлеҫҫӗ. Кайран вара хӑйсем ӑсталаҫҫӗ. Кашни ушкӑнӑн пултарулӑхне курма килекенсем ҫеҫ мар, сумлӑ тӳресем те хак пачӗҫ. Чӑвашсене те манман. Ҫамрӑксем пирӗн тӑван халӑхӑмӑрӑн менталитетне уҫса памашкӑн питӗ тӑрӑшрӗҫ. Уйрӑмах юрӑсене шӑрантарса, тӑвӑртатсах ташӑсем ташларӗҫ. Ҫи-пуҫӗпе те илемлӗ пулчӗҫ, питӗ тӑпӑл-тӑпӑл. Кӳршӗ республикӑра пурӑнакансем вара хӗре еплерех качча пани ҫинчен ятарлӑ сценка кӑтартрӗҫ. Но я хотел бы увидеть жениха. Пӗр енчен пӑхсассӑн халӑх. туслӑхӗ фестиваль-конкурс чаплӑ та ҫутӑ концерт евӗр курӑнать. Тепӗр енчен унӑн тӗп пӗлтерӗшӗ куҫкӗрет. Ҫамрӑксем хӑйсен пултарулӑхӗпе пӗр-пӗрне паллаштарса тӗнчери пӗтӗм халӑха юратма вӗренеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Андрей Шоклев. Шупашкарта 550 ырӑ ӗҫ пуҫару малалла пырать. Акцие пурте хутшӑнма пултараҫҫӗ. Хальхинче уяв ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑхӗн керменӗнче иртрӗ. Ӑна шкул умӗнхи вӗрентӗве аталантаракан центр йӗркеленӗ. 100 000 юрӑ, 100 000 тӗрӗ ҫӗршывӗ теҫҫӗ пирӗн республика пирки. Чӑн та, чӑвашсем илемлӗ те ҫӗкленӳллӗ юрӑ-ташӑсӑр пурӑнма пултараймаҫҫӗ. Вӗсен ытарайми тӗррисем те чунра ӑшӑ кӑмӑл вӑратаҫҫӗ. Тӑван халӑхӑмӑрӑн культурине, йӑли-йӗркине, юрри-кӗввине упраса малалла аталантаракансем пур чухне чӑвашлӑх нихӑҫан та сӳнмӗ, хӗмленсе, вӑй илсе ҫеҫ пырӗ. Ку енӗпе Шупашкарти 130-мӗш ача садӗнче уйрӑмах тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакна вӗсем хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫирӗплетрӗҫ, юрласа, ташласа савӑнтарчӗҫ залра ларакансене. Ача садне ҫӳрекенсен пултарулӑх фестивалӗ ҫӳллӗ шайра иртрӗ. Ӑна шкул умӗнхи вӗрентӗве аталантаракан центр йӗркеленӗ. Ырӑ ӗҫӗн хакӗ паха, вӑл яланах асра юлать. Ҫакна шута илсе пуҫарнӑ та акцие. Уява хатӗрлеме центр нумай вӑхӑт ӗҫлерӗ. Уявра ача садне ҫӳрекенсем, воспитательсем, музыкальный руководительсем хӑйсен ӗҫӗсене юрӑсенче, ташӑсенче кӑтартаҫҫӗ. Ырӑ ӗҫсем ҫынна тата малалла лайӑхрах пулма хушаҫҫӗ. Халӗ лайӑх мар япаласем эпир телевизорпа та куратпӑр, пурнӑҫра та тӗл пулатпӑр яланах. Ҫакӑн пек ырӑ ӗҫсем пире кӑтартаҫҫӗ. Пӗр-пӗрне лайӑхрах пӗр-пӗрне лайӑхрах хутшӑнма, пӗр-пӗрне пулӑшма. Пурнӑҫра пурте ҫынсем телейлӗ пулччӑр, особенно ачасем. Ҫавӑншӑн ҫавна тума пулӑшаҫҫӗ ҫакӑн пек ӗҫсем. Ҫакнашкал уявсем пирте мӑнаҫлӑх туйӑмӗ ҫуратаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тӑван халӑха хисеплеме вӗрентеҫҫӗ. Шӑпӑрлансене ҫӗршыва юратмалли ҫинчен шӑпах шкул умӗнхи учрежденисенче ӑнлантарма пуҫламалла-ҫке. Ҫакна чылай ҫӗрте шута илеҫҫӗ. Акӑ Шупашкарти 73-мӗш ача сачӗ хӑйне евӗр номер хатӗрленӗ. Сцена ҫинче Раҫҫей юрӑпа тухрӗҫ ачасем. Ялав йӑтса тӗрлӗ хускану туса ташларӗҫ. Ырӑ туни ырӑпах таврӑнать тет чӑваш. Енчен те кашни ҫын мӗн те пулин лайӑххине тума тӑрӑшать пулсан, пурнӑҫ та ырӑрах, ҫутӑрах пулӗ. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика. Айдарти Пинерпи, Кушарти Лисук, Хура ҫӑкӑрти Селиме, Хумсем ҫырана ҫапаҫҫӗри Улине, Нарспи тата ытти чылай рольпе, хӑйнеевӗрлӗхӗпе вӑл нумай куракана театра илӗртнӗ. Спектакльсем хыҫҫӑн халӑх тӑвӑлӑн ал ҫупнине ҫакна яр уҫҫӑн ҫирӗплетет. Сӑмах Нина Ильинична Григорьева пирки пырать. Раҫҫей тата Чӑваш халӑх артистки 75 ҫул тултарнӑ май Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче унӑн пултарулӑх каҫӗ иртрӗ. Нина Григорьева 1938 ҫулхи раштавӑн ҫиччӗмӗшӗнче Ҫӗрпӳ районӗнчи Чиричкасси ялӗнче ҫуралнӑ. Мускаври Луначарский ячӗллӗ театр институтне вӗренсе пӗтерсен Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш драма театрӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Вун-вун роле вылянӑ Нина Григорьевӑн пултарулӑхӗ иксӗлми тейӗн. Пирвайхи хут пысӑк сцена ҫине Ромео и Джульетта спектакльти Джульетта сӑнарӗпе тухнӑскер паян та куракан чунне тыткӑна илмелле, ӑна шухӑша ямалла вылять. Нарспи сӑнарне те Нина Ильиничнӑна шанса панӑ. Апла-тӑк режиссер актрисӑра та чӑн-чӑн Нарспие курнӑ. Нарспи чӑваш театрӗнче нумай хутчен вылянӑ. Ку сцена ҫинче те, кивӗ театр сцени ҫинче те. Вунна яхӑн Нарспи вылянӑ. Эп шутлатӑп, ҫапах та эп театрта 52 ҫул, сан пекех. Историне те лайӑх пӗлет. Хальлӗхе эсӗ пӗртен-пӗр Нарспи. Чӑннипе. Эсӗ хӑвӑн пултарулӑхупа, халӑх юратнипе, хамӑрӑн халӑха юратнипе, вылянӑ сӑнарусемпе чӑваш театрӗн историне пӗр сӑнарпа мар, Ну, пӗр 10 сӑнарпа кӗрсе юлатӑн. Ку вӑл, паллах ӗнтӗ, саншӑн, хӑвшӑн пысӑк чыс, театршӑн та ҫав тери пысӑк чыс, хисеп. Саламлакансем хушшинче культура ӗҫченӗсем, кӳршӗ регионсенчи тата хамӑр патри театр ӗҫченӗсем, юлташӗсем, унӑн пултарулӑхне чунтан кӑмӑллакансем пулчӗҫ. Чӑннипех те сирӗн ятӑрпа Чӑваш Республикин театр искусстви чӑннипех те мухтанать. Эсир ӑна аталантарас тенӗ тунӑ ӗҫсем вӗсем питӗ сулмаклӑ, питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа эп мӗн каласшӑн? Марина Калягина сӑмахӗсене каласа куҫсем пӗр ӗмӗрте ҫуннишӗн тав. Эсир пуррипе эпир мухтанатпӑр, мӑнаҫланатпӑр. Нумай-нумай ҫулсем пире хӑвӑрӑн пултарулӑхӑрпа тата савӑнтарса, хумхантарса чӗрене тыткӑна илсе пурӑнма вӑй-хӑват сунатпӑр. Чӑваш театрӗн аталанӑвӗн историне ӗмӗрлӗхе кӗрсе юлнӑ паха сӑнар нумай калӑпланӑ Нина Григорьева пире тата та нумай ҫул сцена ҫинче савӑнтарасса иккӗленместпӗр те. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Указӗпе чӑваш наци культурипе искусствин аталанӑвӗнчи ӳсӗмсемшӗн тата пысӑк ӑсталӑх кӑтартнӑшӑн Чӑваш Республикин умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орденпа наградӑланӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Чӑваш Республики Олимп вӑййисен ҫулӑмӗн эстафетине ирттермешкӗн хатӗрленет. Шупашкар урамӗсем тӑрӑх факела 100 ҫын ытла йӑтса чупӗ. Политиксем, артистсем, журналистсем тата, паллах, пирӗн паллӑ олимпиецсем. Наци телевиденийӗ Олимп эстафетине хутшӑнакансем ҫинчен малалла каласа парать. Пирӗн паянхи сӑнар – мухтавлӑ чӑваш спортсменӗ Олимпиада Иванова. Олимпиада Иванова Ҫӗрпӳ районӗнчи Мӑнҫут ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ӑна ачаранпах сывӑ пурнӑҫ йӗркипе пурӑнма хӑнӑхтарнӑ. Ҫавӑнпах-тӗр Липа пысӑк спорта туртӑннӑ. Пирвайхи ылтӑн медале вӑл 2001 ҫулта Эдмонтонра хӑвӑрт утассипе иртнӗ тӗнче чемпионатӗнче ҫӗнсе илнӗ. 20 ҫухрӑма вӑл ун чухне чи малтан утса ҫитнӗ. Тепӗр ҫултанах маттур чӑваш хӗрӗ Мюнхенра Европа чемпионки пулса тӑрать. Грецири Афинӑри ҫуллахи Олимп вӑййисенчен вара кӗмӗл медальпе таврӑнать. 2004 ҫулта Хельсинкире пирӗн атлет каллех тӗнчери чи хӑвӑрт утакан ятне ҫӗнсе илет. Олимпиада Иванова Раҫҫей тава тивӗҫлӗ спорт мастерӗ. Паян тренер ӗҫӗнче тӑрӑшать, ҫамрӑксене вӗрентет. Ҫӗнӗ Шупашкар хулин хисеплӗ гражданинӗ. Эпӗ вара сирӗнпе ҫӗнӗ ҫулччен сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.